Horlama ve uyku apnesine baktığımız zaman da sıfır ver bakayım Büşra'cığım. Burunda evet konkaları şiş, burunda kıkırdak kemikte bir sorun yok. Ancak inanılmaz derecede bu yaşta olmaması gereken düzeyde, açın bakalım ağzınızı, ağrıyın. Bak, bademcik ve küçük dille ilgili sorun var. Görüyor musunuz? Yani sizin horlama ve uyku apnenizin en büyük nedeni damak bölgesi. Yani sizin damağınızdaki bu bademciklerin normalden 3 katı kadar, 4 katı kadar büyük olması, küçük dilinizin çok sarkık olması, hatta ses tellerinin üzerinde o polip, yaprak gibi böyle açılıp içeri gidip geliyor. Bunların hepsi horlamanızı ve uyku apnenizi arttırıcı faktörler. Hep vurguluyorum o videolarda da, hep bilinçlendirmek için hastaları. Bugün siz burnunuzdan nefes alamadığınız için geldiniz. Ancak burnunuzdan nefes alır hale gelseniz dahi horlama ve uyku apnesi burun tedavisiyle düzelmez. Biz şimdi yapalım radyo frekansınızı, konkalarınızı küçültelim. Ama sizin mutlaka o bölgelerin temizlenmesi lazım. Çünkü boyunuza göre kilonuz idare eder, body mass indeksiniz yüksek değil. Genel anlamda obez değilsiniz, tiroid fonksiyonlarınız iyi. Ama yüzünüze baktığımda zaten dört dörtlük bir uyku apnesi hastası görüyorum ben zaten. Yani burada benim derdim horlamanız ve horladığınız için eşinizi, ailenizi rahatsız ediyor olmanız değil. Sabahları yorgun kalkma, gün içinde uyku hali, yorgun yüz ifadesi, gün içerisinde iş yapmama isteği, uzun yol araba kullanırken içinizin geçiyormuş gibi olması, durup mola verme isteği, akşamlar erkenden uykunuzun gelmesi, televizyon seyrederken içinizin geçmesi, bunlar hep uyku apnesi. Ve bunlar sizin kandaki oksijen değerini düşürdüğü için uyku apnesi, sizin kalp damar sağlığınız açısından da çok önemli. Prostat açısından, göğüs tansiyonu açısından, koronerler açısından hepsi birbiriyle bağlantılı şeyler.